Je i protiv njega. To bi sve isto, ono, Karamarko. Todorića mi je HDZ. Protiv HDZ-a se borim. A šta ti znaš balans? Treba kako doći politika. Karamarko, daj novce. Jebote Milanović. Da. Jebo ti Karamarko mater. Njemu isto sam. Kako ne, ja sad vam šmrk onaj sa vodom, pa i opravom vidio s neopravnjem. Ljubav prema svima. Onda se ubio u ovom zadnje ratu, Hadžić, bio je antifašista, jebote ovo. Ljubav prema svima. Jebote Milanović. Ljubav prema svima. Milanović ubio u zadnje ratu, meni u Srbiju nema imati. Još jedno. Evo ti puši, Ljubav prema svima. nesi mater. Koliko si u rovu. Ljubav prema svima. I onaj ko ti je dozvolio da to izneseš. Da, da. Koliko si bio u rovu. Ljubav prema svima. Izađi iz rova. Ljubav. Iz ormana. Ljubav, osmijeh na lice. Ajmo. Ovaj dan za osmijeh. Dan za osmijeh. Pa to je to zabava. Evo ga.